Jospe, ajde, ti imaš bolje oči, molim te, ajde, pogledaj da nema ovdje koja greška. Joj, Mile, nema, molim te, vidi imam pilu u rukama. Aj, molim te, Ma, daj mi, ja ću dok ti to prisaš. Stipa će pilot, evo, daj ti pogledaj, ajde. Ljudi, molim vas, stvarno imam posla. Eno vam kate u kući, pa nekom ona čita. Kako s njom razgovarati? Pa nikad ne znaš kad će plan. A nije red da opet si pošaljemo neispravan dokument. Ljudi, eno vam Toma, pa nekom on čita. Nema mi gela za pranje, ma niš, strava jedna. Tu je ovaj za dokumente za vodu, predsjednik. Aj daj me ga. Vidi ovo, jel nas vidi? Vidi vas. I? Jesmo li riješili više tu vodu? Je. Sve kako smo se dogovorili, sve riješeno. Evo. Jel vidi ono? Vidi, preblizu ste. Vidi. Aj makni taj papir, faksere mi to u ured. Gospođo Milice, sve kako smo se dogovorili, sve smo riješili, napravili onako kako treba. Sad, nas zanima jesmo li ja i Stipe u redu. Je li ono tamo majstor? Je, mama. Šta radi? Dobar dan, gospođo. Evo, popravljam stolicu. Aj, pusti sad stolicu. Idi spoji odmah vodu. Gospođo, prvo moram iskopat kanal za cijevi, a to ću sutra. Sutra. Sve ćemo sutra, jel? Jesmo li mi u redu? U redu smo kad ja kažem da smo u redu. Bogat! A to što je vaš brat ranio Stipu, to nikom ništa. Pa to vi riješite s njime. Šta ja imam s njim? Pa mi smo svoje napravili. Kao prvo, ne deri se. A kao drugo, udalji se od kamere. Tomislave. Da, mama. Šta radite? Dvojica? Evo donio suglasnost za vodu. Šta ti nisam poslao? Kada ti mi nešto trebala, gdje je? Nije te trebala, brate, nije ona tu, nije tu. Kate! Trebala smo nešto. Ne veze. Ma ne, reci slobodno. Ne, nije bitno. Možda idemo prošetati. Jesi ti normalan? To je malo nabrijano na tebe, jer si okolo po selu pričao da si vidio golu i ono leptirić na guzici i to. Damir! Šta ti bilo? Odmah se ispričaj doktorci! Odmah! Prosti, brate, pričali smo tetovažom i slučajno mi izletilo stvarno ukreću. Evo, molim te. A kaj gledate? Pa nemate ništa. Prestanite se baviti mojim dupetom. A ti pogotovo. Prestani mi se obraćat! Prosti, brate. Stipe, ajmo. Ovo je luda kuća. Ti vidiš s kim ja živim ovdje? Evo ti ovo, na.